Assalamualaikum semuanya, selamat pagi. Hari ini aku mau sarapan mie tiaw goreng sama nasi. Buat semuanya, jangan lupa sarapan. Mari kita makan. Sebelum makan jangan lupa berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana. Amin. Nah, makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Pedas.
kita akan makan luar. Mana dah? Alhamdulillah. Arif. Bertiap suara tapi dulu. Cari uang orang lain dia mampu dia rasanya. Terima kasih yang udah nonton video aku semuanya. Selamat beraktivitas. Bye.